ki te moana. Mā wai e tō, māku e tō, mā wai e tō, mā te whakapuaki whakatauki e tō. Kia hē ake nei au i taku whakatauki i te hōhonutanga o te moana, arā, me kaua mā te waewae tutuki, engari mā te upoko pakaru. He aha tēnei mea te whakatauki? He kōrero akiaki, he kōrero āwhina, he kōrero whakarite, ā, he kōrero whakamōhiotanga hoki. Hei urupare i te urupounamu kia au pēnei mai aku kōrero. He whakataukī akiaki tēnei te tangata i a ia anō kia ū ia ki ōna mahi ahakoa te aha. Me okia kia ururoatia, ā, me kaua e whakakōroiroi i ōna whāinga. Ki te whāia koe i te tino rangi, me tūohu koe me he manu teitei. Ā, hei tauira, e tākaro ana ahau i te poirewa, engari ka motuhia taku matimati. E au e tākaro ana, kei te whakaaro anō ahau ki a au anō, oh, kei te hia ki te heke, oh, e mamae hoki ana ahau. Engari, me ūpoko whakauru anō kia tutuki ahau i te kēmu. Ana hoki tētahi whakataukī e hāngai ana ki aku e whakamārama nei. Kei mate ururoa, kei mate piki. Koia nei ki ai. Kaua mate waewae tutuki engari mate upoko whakarongo hoki. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa.